bel nga lo kei bang. Upa Khang Hau bel a nihna. Tawmvei cik khat maw, phone a la zong pak lai nung computer hoih lo ai teh. Halleluiah. Kal khat sung tawh nung i sepna i bawlna teng gualzawhpih a, tua bek tham lo in July kha nipi tawpkhak bel nite hi dan biakpiakna pia seinang hun a nung pha hong pia biak Pasian le minthan le pahtawina tang tawntung masa ta hen. Amen. Tuni-in ah i lamalte ngah kik ta ci a man a Pasian zahtakna tawh vekpi in ding to tawng. I vekpi in suakta takin Satan guallelh in tai ta ci ta sakhawm tawng maw. Ko a mai-a ding teng i ning hi leu cin pen kicinna i man nei lo. Nong et tak ing zong om lo hi ta mah leng lungsim tawng na Pasian min phat khawm tawng cin zawn nuam hi. The Bible gives us insight that there will be a series of events that will shake the church of God. 2 Thessalonians chapter 2, verse 1 to 12. Tawmvei cik maw, tawmvei khat. I lasak dan ko a nunga dingte kei a pan kipan a vekpi in tha ngah tuak mel kei hang mate. Satan guallelh in tai ta i ciang hi lamah tai ding. Ciang khatvei le ciang hi lamah tai ding maw, zat le vei kileh ding maw. I sin dia. Awle. Khatvei i ready ta hia? Suakta takin Pasian min phat khawm ding hang. Khat, nih, Satan guallelh in tai ta. Hey. Satan guallelh in tai ta. Hey. Satan guallelh in tai ta. Hey. Kei ka gualzo hi. Ngah dia. Satan guallelh in tai ta. Hey, hey. Satan guallelh in tai ta. Hey, hey. Satan guallelh in tai ta. Kei ka gualzo hi. Ko Jesu in. Ko Jesu in. Suangpih hi, suangpih hi, suangpih hi. Ko Jesu in, ko Jesu in, ko Jesu in. Ka kidalna suangpih hi. gualzawhna hong pia i biak Pasian in minthanna pahtawina tang tawntung masa ta hen. Amen. Tuna hih munah ci tawh kihapsan Pasian min phatna le nai tawh. Hih munah Kha Siangtho hong kumsuk hi. Hih munah Kha Siangtho hong lawng hi. Hih munah Kha Siangtho na hong sem hi. Hih munah na vangliatna hong lak aw. Hih munah, hih munah dahna khitui hong nusak hi. Hih munah lungsim nopna hong guan hi. Hih munah nong itna hong lak hi. Hih munah nong itna hong tuam aw. Kha Siangtho, nang tawh lo in bangmah hi thei kei. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei kei. Hih munah dam lo mite hong damsak hi. Hih munah thanem mite hong hahsak hi. Hih munah thaneina hong laksak hi. Hih munah lamna tawh hong hehsak aw. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah hi thei kei. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei. A patna pan khat vei na maw. Hih munah, hih munah Kha Siangtho hong kumsuk hi. Hih munah Kha Siangtho hong lawng hi. Hih munah Kha Siangtho na hong sem hi. Hih munah na vangliatna hong lak aw. Hih munah, hih munah dahna khitui hong nusak hi. keng ei, Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei kei. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah hi thei keng ei. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei kei. Topa, Topa, kong thu hong ngai in. Midangte kiangna pan pan kei hong keng kei. Midangte kiangna pan bangmah. Midangte kiangna pan bangmah. Kei hong keng kei. Midangte kiangna pan mah bangin tua hi ZCC pawlpi, tua bang sia unang bang ngettana, nang ompihna, kithuahpihnate, tua siam sang ngetta cung thu kong a nei Topa, ka hunte ciang nang zawhpihte lungdam ko lai Topa, ka nena hun le vate sem, ka khut ko mun sungah bin thu kong i ning sang ko Topa, Pasian aw. Amen. Halleluiah. Hun hoih hun manpha hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna tang tawntung ta hen. Hunte ban a pai ni na. Maithak muak ding om lian lo ai ciang na. Hun hong, panna lasa nuam, lungdam ko nuam a om le hun hong a hong ni. Thuzaksakna tawh zopsuak pah ni maw. Lungdam kohna nei nuam pak ing ei. July kha 12 ni pen kei birthday maw. Ina lung Topa tung lungdam tua khit ciang. July 27 tuni pen US kong tun uh maw. Kum 2 a cin ni, i biak Pasian tung le i pawlpi mite tungah lungdam tua teng in cei. Halleluiah. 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 Tuni kikhawm mimal khat sim Topa na thah in thupha hong pia ngiat ta hen. Tha nih khawng kong kikhop lo sung na hoih mahmah uh ci. Pawlpi mite na hoih mahmah uh ci na, nakpi tak lungdam. Mithak zong kong kikhop lo sung na, mithak zong hong kibehlap ahih man na Topa minthanna-te tang masa ta hen. Topa in a i pawlpi pen mailam ah hong puah toto ding a, mimal pan hi zong na, ei mimal mahmah zong na, Pasian thu sungah nopna pen mailam ah Topa in thupha hong pia toto ding ahih man na, Topa tungah lungdam ko masa hang. Hi na kei zong, ka dam lo sung, Topa in a natna satna tampi tak mah te, si theih nading mun sen dong mah a tung hi na, ahi zong na, Topa in a, damnate hong pia kik in ah tuni ama biakbuk thiangtho sungah cidamtakna hong tun kik, innkuan in ah hong tun kik i man in ah Topa minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Nakpi takin ah lungdam, tutung in ah ka dam lo sung in ah Topa i ompinate hi zong nakpi takin ah lungdam in ah tutung pen Topa mai-ah ka lungdamnate a min mahmah zong lo khian in ah lungdam ko ding ci in ah ka a tawm bang ci dia, ka at thei sunsun teng ka na at a, lungdam hong ko nuam ngiat ding. Ka om lo sung, ka dam lo sung in ah zato ah biakinn pan zong in ah thungetna kalsial hong neisak in ah, tua bek tham lo in ah antang thungetna sung pan ahi zong, zato a pai in ah thu hong ngetsak hi zong, inn ah pai in ah thu hong ngetsak hi zong in ah pawlpi mi a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam hi ing. Lungdam hong ko hi ing. Topa tungah na ngelna, na tupna te khempeuh Topa in ah mimal khat sim thupha hong pia ngiat ta hen. Na zato om sung in ah, kei dam lo sung in ah hih bang a, kei lellel mate dam lo hang in ah zato ah hong pai in ah, inn ah zong pai in ah, biakinn pan zong thu hong ngetsak in ah, zato khawng ah zong kal khat ah nih vei thum vei ci bang zong hong tung zong mate. Siapa bang pen kal khat ah nih vei thum vei bang pukman phial maw, siapa bang. Kei ICU khawng om sung, ka khuaphawk lo sung ah zong mate hong paipai dan na hi tuak kei thei lo bek in ah. In ah nakpi takin ah lungdam hi ing. Hih bang in ah nong thungetsaknate tungtawn in ah Topa in ah damnate hong pia hi man in ah nakpi takin ah thu hong ngetsak, pawl biakinn pan hi ta leh, inn ah hong pai hi ta leh, zato ah hong pai hi ta leh, zanlupna hi ta leh, thu hong ngetsak mimal khat sim tungah nakpi takin ah lungdam hi ing ci in ah lungdam hong ko hi ing. Tua khit ciang in ah thungetna tawh bek hi lo in ah hong pai mimal khat sim in ah tawi thei sum le pai tawh zong in ah nong panpih a, sum le pai nong piak kimnate zong nakpi takin ah lungdam hi ing ci zong in ah lungdam hong ko hi ing. Tua khit ciang in ah zato lup sung in ah, bang ci ding a mate, an hong puakte zong ka lungdam peuhmah ahih man in ah, an hong puakte zong hong ngen khe nuam ngiat ding zong in ah, kong ngen khak lo omte zong na kisuang kei un la, hih pen Pasian mai-ah ka lungdamna a pawlak ka hih man in ah, hong puak lote in zong na khasia kei un ci zong na hong ngen nuam hi ing. A masa in ah zato lup sung in ah an hong puak pen Pa Zam Pute maw. Pa Zam Pute innkuan in ah nih vei an hong puak in ah nakpi takin ah lungdam hi. Tua khit ciang in ah Pa Ngote, Nu Lunte, Pa Ngote innkuan zong in ah nih vei an hong puak in ah nakpi takin ah lungdam hi ing. Tua khit ciang in ah Pa Piangte in zong an nih vei maw. A Pu Dal Kawng in ah ka an nek thei cil in ah hong pai in ah bang ne thei ding nia ci a, kan lam a namtui pen khawng duh veng aw ci a ka ci leh, Sifele a na tai vingveng in ah, ak pum khat, va tuatte pum khat hong leisak in ah tua. Tua ka nek pen, zato a ni li an ka nek sang ka ngilvah zaw hi maw. An ka an nek cil ni ahih ciang in ah nakpi takin ah lungdam. Tua ciang Nu Niangte zong tua bang in ah hong puak in ah nakpi takin ah amate innkuan tung zong lungdam. Tua ciang in ah Pa Pau Liante, Sungsung pate maw, te innkuan zong in ah zato ah nih vei nek nih an hong puak in ah, tua khit ciang inn ah zong nek khat hong puak lai, tua khit ciang in ah va tawt zong a kong inn ah hong pia lai mate. Na nakpi takin ah lungdam hi ing. Tua khit ciang in ah Pa Kim Liante maw, Pumpum pate zong in ah an nih vei hong puak in ah, tua khit ciang in ah kong nguk hong pia in ah, tua khit ciang in ah vaksu vaktona cash, mawtaw cash khat vei hong thunsak maw. Cih dan in ah hih bang in ah hong panpih mimal khat sim tungah Topa in ah a kiciangtan lo thupha tawh hong thuk kik ngiat ta hen. Tua khit ciang in ah ka zato lup sung pen Zolai sang ka naupangte Zolai sang sin tawh kituak lian in ah, kei le dam lo a nu le buai in ah naupangte ciupu hong sepsak maw. A Pu Dal Kok le Sawsawm tungah zong nakpi takin ah lungdam hi ing. Tua sang kah sung thakhat sung vilvel pen khat le zato a, khat le inn ahi in ah, a ni a khat tuak nitak sia le khat tuak hong dawn e maw. A zato hong dawn le inn a hong dawn kio dan a kilai in ah thakhat sung vilvel a Zolai sin sung khempeuh zong ciupu hong sepsak ahih manin ah, a Pu Dal Kok le Sawsawm tungah zong nakpi takin ah lungdam hi. Mailam ah Amahte nipna tumnate Topa in thupha tawh a kiciangtan lo thupha tawh hong thuk kiksak ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah zato lup sungin ah a nu pen zi pai tawh, zato hong pai tawh buai mahmah ahih manin ah, nau hong etsak mate, Nu Sawm Cing, Nu Sawm Cing tungah zong nakpi takin ah lungdam hi ung. Amah bang pen inn pan kheh tawh hong pai in ah, a nu ta kheh tawh hong pai phei in ah, inn ah naute a om lo sung, a nu om lo sung in ah hong kepsak in ah, tua dan hong pai zel mate. Tua dan in ah nau hong kepsak, hong etsak, tua dan in ah nau hong etsak ciangin ah, a nu pen a vak su vak to in ah lungsim suak taktak a vak thei maw. In ah hihte zong nakpi takin ah lungdam hong ko hi ing. Mailam ah kiciangtan lo in ah thupha tawh hong thuksak kik ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah zato lup sungin ah a nu pen mawtaw hawl siam taktak nai lo. Siam taktak nai lo, vak su vak to na zong kingam taktak nai lo in ah, tua sungah zong zi pai nai zong, naute inn le zato kilehna hong kha hi zong, a kisapna peuhpeuh ah, vak su vak to na, a mawtaw tawh hi zong ko, a mawtaw tawh hi zong, hong vaksak, vak su vak to na hong huh ahi Pa Zam Khen Khup maw, Cingcingte innkuan tungah zong nakpi takin ah lungdam hi ung ci-in ah lungdam hong pulak hi ung. Topa in ah kiciangtan lo thupha tawh hong thuksak kik ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah, hih tua ka ngen ding pen bel, Pasian mai a pulak ka hih manin ah a mi om lo hang a pulak hi ing in ah, ka lungdamna pen zato ka lup sung khempeuh ah zum vai tawh kisai, nasep seuna tuamtuam, sum ngah theih nading tuamtuam hi zong, nasepna ahi zong, zum tawh kisai khempeuh hong buaipih ahi Nu Dimte maw, Pa Tullate hi a, mi luite in bel thei ding in ah, ei pawlpi bel hi kei maw. Na tuate amate Kawlte hi in ah, tuate innkuan in ah kisam khempeuh lai pan kipan inn ah hong pai in ah zato ahi zong, nasepna ahi zong, nasep zum vai tawh kisai khempeuh hong buaipih hi in ah, amate tungah zong nakpi takin ah lungdam hi ung. Hih tengah amah ei pawlpi ahi lo hang in ah Pasian mai pulak ka hih manin ah a pulak hi ing. Na amate innkuan tungah zong Topa in ah kiciangtan lo in ah thupha tawh hong thuk kiksak ngiat ta hen ci-in ah na thupha pai hi hang. Nakpi takin ah lungdam hi ing. Zato ka lup sung in ah no masan ciat in ah, nong buaipih a, thungetna tawh hi zong, thatang tawh hi zong, na ama nong panpihnate lungdam ngiat ung. Siapa zong ama mawtaw tawh hi zong, ama i kom sunsun kal khat a nih vei thum vei, khat vei bel pel om lo maw, nih vei pan thum vei ci dan in ah siapa zong pungman in ah hong pai thu hong ngetsak den i man in ah siapa tungah zong nakpi takin ah lungdam hi ung. Ama i mailam ah, ama i ngelna tupnate Topa in a tangtun ngiat nading zong thupha hong piaksak ngiat ta hen. Zong in ah, a lawmnu zong khualzin sawt lo ta hi ciang lawmnu zong hong cih mengmeng nading zong na thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam ngiat hi ing in ah, pulak ding a kilawm ka pulak khak lo om zenzen le zong in ah, hong na maisak un ci zong in ah, hong hi teng pa hong thum ngiat ing. Tua khit ciangin ah, kei bel pawlpi mi a kuamah peuh a neu pen pan a lian pen dong, kikhoichia om lo maw, a vekpi in ah hong it hi ing. Ahi hang no bel nong it le nong it lo bel ken thei keng maw. Ahi hang kei bel na vekpi in ah pawlpi mi a kuamah khempeuh hong it hi ing, a kibang in ah hong it hi ing ci-in ah, hong pulak hi ing. Tua teng pen, ka dam lo sung in ah ka lungdamna le Topa i hong pumpihnate ka teci panna tua zah hisak phot ni in ah, thuzaksakna tawh zom ding ci hi man in ah, thuzaksakna sungah tawm hong lut to ning in ah, thuzaksakna ding in ah, maikal ah pawlpi in ah gospel kinei ding maw. Kawlngam pan hi in ah Sia Thang Za Ngin Ngin, hi in ah Kawlngam pan maw. Hi in ah ama Kawlngam ah pan hong pai man in ah, thaici tu nuamte ahi zong in ah thaici kitu thei hi ci zong in ah hong pulak hi ing. Tua ciangin ah maikal pen Sunday School te nipi hi in ah, sumpi teng pen Sunday School te kipia ding hi maw, pawlpi sumpi teng Sunday School te kipia ding hi ci zong in ah hong theisak nuam hi ing. Tua khit ciangin ah pawlpi in zong Sunday School te ni thupi ni ahih manin ah pawlpi in zong nek le dawn an kivaihawm hi ci zong in ah, hong theisak nuam hi ing. Tua teng hisak phot ni. Tua ciangah hih tengah bulletin sungah pianni piantha tawm a kiluai khat om in ah, Nu Kim Nu maw, a pian kha pen July kha hi lo in ah, November kha sung hi zaw mate. Tua pen hiah bulletin sungah kiphiat kik in ah, ama pianni birthday a man pen a hong tun ciangin ah bulletin sungah kitheh kik ding hi ci mate. Tua zong hong theisak hi, lai a pipa in hong ngen ahih manin ah tua zong hong theisak hi ing ci in ah. Lungdam ei, a kuamah tek kiciangtan lo thupha tawh mimal khat sim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Makaipipa cih bang ko zong hong it mahmah hi ung maw. Pawlpi makai piangthak khat kong neih khak maw, hong it mahmah ung cih zong theisak nuam semsem lai ing ei. Tua ciangin ah kong thuzaksak ding pen maikal mate, kha giat kha maw, a kal masa pen ni antang thunget maw, 11 panin ah nai 1 ciang ci-in ah hong theisak ing. A kuamah kim ciat hong zawn ing ei maw. Tua ciangin ah Pa Gel in ah hong makaih ding hi cih zong theisak ing ei leh. Lungdam ei leh, kicingta thu zaksakna hong nei kawm peuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu hun a ban ah pai ni in ah sumpi donna. Sumpi dong nuam ahih manin ah khangnote, lamakaite hong kahto un la. Sumpi la ding. Sumpi don khit ciang siapa'n sumpi apna hong neihsak ding a, tua khit ciang a huam thungetna tawh zom suak ni. A huam thungen ding Upa Gin Ning Tuang. Mawhna lai-a a hoih teng bulawm a, late koi a om. Sepna dingin thuman phiau koi ken, kuamah khawl lo ding a lak khit mateng. A late koi om, kua hong kua nuam, a la pawi sungah kua hong lungdam kawm nuam, kua hong kawmpih ding bulawm hoih teng, mawhna lo sungah a hong bulawm teng. Zong zong in pha takpi, lopa a zau a bu om thei ding hi. Lamlian zong zui in la nusia nei keng, vantung innpi sung hong tun khin uh hen. A late koi om, kua hong kua nuam, a la pawi sungah kua hong lungdam khawm nuam, kua hong kawmpih ding bulawm hoih teng, mawhna lo sungah a hong bulawm teng. Topa Pasian, lungdam ung ei. Tuni-in ah Topa nangma thuphate nong sangsak a, tuni hih tengah Topa sepna bawlna tungtawn pan ahi zongin ah ka ngah sum le paite uh nangma mai-ah Topa piakkhiatna hong kiluikhia sum le paite a thakin ah nangma khut sungah kong ap uh hi. Na tate Topa Pasian hih ciang dong thupha nong piak man ah lungdam ung. Ngahnate hong vangsak inla, ngahnate hong kibehlapsak inla, nangma tungah thupha hong pia zo semsem le thupha ka ngah thuphate uh nangma tungah lungdam hong ko zo semsem dingin ah na tate thupha hong pia ciat ta in. Topa Pasian, tuni in ah hih sawma khatte ahi zongin ah, citpiaknate ahi zongin ah, Topa Pasian aw, sum le pai a kipiakhia khempeuh nangma khutkuak muanhuai sungah Topa Jesu min suangin ah kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Topa zahtakna tawh vekpi ding toto maw. Mialak tuipi tual tung pan kiko nawi in, kua vak hong pua un ci. Kua mial sungah a cimawh mi tampi in, kua vak hong pua un ci. Tangsak ni, nuamna thupha kua vak tangsak ni, mun khempeuh ah tangsak ni, nuamna thupha kua vak tangsak ni, tawlnga lo in. Makedoni gam pan kua vak hong pua un ci. Singlamteh mai-ah i biakna koisuk in, i kua vak va pua ni. Tangsak ni, nuamna thupha kua vak tangsak ni, mun khempeuh ah tangsak ni, nuamna thupha kua vak tangsak ni, tawlnga lo in. Jesu hong hehpihna min ngah kimna ding, kua vak hong pua un ci. Khazih lungsim bang kimu kawikawina ding, tangsak ni, tangsak ni, tangsak ni, nuamna thupha kua vak tangsak ni, mun khempeuh ah tangsak ni, nuamna thupha kua vak tangsak ni, tawlnga lo in. A huam thungetna nei ni. Pawlpi sungah a dia zongin ah, crusade ciang a dia zongin, i phawk bangbang in a mite ne ngen khawm ngeingai ni. Kei guak bek i ngetna le kei theihna, kei zakna ciang bek tawh kicing lo dei ciangin ah, ngen khawm ngeingai in ah hi leng cih hong zawn nuam ing ei. Oh, halleluiah, halleluiah, lungdam ung ei Topa. Tuni in ah Nipi ni siangtho hun hoih hun nuam hun manpha ngahsak na hih manin ah tungah lungdam hong ko ung ei. Oh, nisim ka sepna ka bawlna uh ah Topa aw, hih ciang lawhcinna gualzawhnate hong pia na hih manin ah tungah lungdam ung ei. Oh, nangma hoihna le nangma ompihnate nisim in ah hong musak semsem inla, oh, nangma zia le tongte ka tel semsemnate hong hisak inla, oh, a kitangsam mite a dingin ah huhzawh panpih zawhnate hong sak inla, oh, leitung hauhna thupha zong hong pia inla, leitung pilna thuphate zong pia inla, mite huhzawhna, mite panpih zawhna, oh, mite a dingin ah Topa thu ngetsak zawhna, oh, khamangthangte Topa aw, veina le Topa aw, veinate hong, lungsimte hong guan ngiat in, aw nangmah hoihna le nangmah ompihnate hong kicing ngiat in, aw ko ci le sa i ngaihsutna tawh, aw pawlpi sungah i zongin Topa, innkuan sungah i zongin ah, aw nangmah thu le la tawh Topa aw kalsuan kha thei ka uh manin ah, Topa kote ci le sa ngaihsutna hi lo zaw in ah, nangmah zia le tong bang hisak zaw inla, aw hong telsak ngiat inla, nangmah hoihna le nangmah ompihnate hong kicingsak ngiat in cin Jesu nangmah min ah thu ngen ung. Lungdam ung ei Topa, tuni in ah hong pai mimal kim tungah nangmah hoihna le nangmah ompihnate hong kicing ngiat inla, aw zan sungin ah Topa na cin na kep mah bangin ah, aw tu sun tawntungin ah zong cing kem inla, aw biakpiakna ah zong Topa hong pai a, aw nangmah biakpiakna Topa aw, a lunggulhna kitangsapnate uh Topa hong pulakkhiatna, a lungsim huavan gik khempeuhte hong pulakkhiatna, aw a genkhiat ngam lo, aw thusimte nangawn zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, aw lungnopna, sinnop, tawldam, suahtaknate a kicing ngahsak in. Lungdam ung ei Topa, hong pai zo lo na tate zong amaute omna ciatciat ah, aw nangmah Kha Siangtho in ompih inla, ni khat ni ciangin ah biakinn lo in ah Topa aw, Nipi ni Topa biakinn ka tun lo in ah phamawh hi ci-in ah lungsim ngaihsutna le Topa kha lawnnate ngahsak ngiat inla, aw nangmah zia le nangmah awte hong zasak ngiat inla, aw kote khat le khat in Topa ka kigen uh ciangin ah, aw ci le sa i deihsakna tamzaw kha thei ahih manin ah, aw ci le sa deihsakna sang Topa nangmah in hong deihsakna bangin ah, aw nangmah i Topa lungtang a tuak, Topa nangmah i deihsakna bangin Topa mite kaikhawm zo ngiat tanu tapate hong hisak lai ta in. Lungdam ung ei Topa, lungdam lua ung ei. Topa aw, tu kha sungin ah Topa hong suak, a suak ahi na tate, na tanute, na tapate thupha hong piaksak inla, aw tu kha sungin ah Topa haksatna, buaina, zetna tuamtuam zong phukha ding ahih manin Topa kote theih loh thute khempeuh nangman na thei khin hi. Topa kote in zong amaute kitangsapna bangin ah ka ngen thei kei uh hi. Nangman a kicingin ah Topa nangman amaute i tungah Topa kitangsapna bang, a lunggulhna bangin ah hoih pen le pha pen dingin na sem inla ompih in. Lungdam ung ei Topa, mailamah zong Topa aw, kum simin ah, aw nangmah suah ni suah kha nong na piaksate a dawn zo ngiat in ah tanu tapate cidamnate hong piaksak lai ta in. Lungdam ung ei Topa, pawlpi sungah ka kisap uh ahi nangmah kha ompihnate lunggulh ung ei. Hih ciang na ompihnate hang lungdam ung ei Topa aw. Kote in Topa aw, kicinna nei lo in ah, himah ta se lo in ah, aw nangmah itna hang bekbek in ah Topa hih ciang a nungta le, aw nangmah ompihna hang bek mah in ah Topa aw, kampau thei, mukpau thei Topa aw, gamtang thei, sem thei, bawl thei, bia thei, aw tum thei Topa aw, ka hih man un ah gen thei ka uh manin Topa aw, hihte hangin ah lungdam ung ei. Nangmah kiang pana hong pai damnate hangin ah na tungah lungdam hong ko ung ei. Nangmah kiang panin ah Topa cidamnate ngah ka hih man na tungah lungdam ung ei. Bek tham lo in ah Topa aw, ya Topa aw, Pa Dal Thian mahmah zong Topa aw, kha khat le a lang sung bangin ah Topa aw, natna satna tawh kidimin Topa aw, hihte ah zong ka lungkimpih uh a, Topa thu ka ngetsak uh a, kong thu ngetsaknate uh nangman hong dawng in ah, sih theihna guam panin ah Topa hong honkhiatsak in, a nuntaknate hong cinsak lai, hong kepsak lai na hih man na tungah lungdam hong ko ung. Lungdam ung ei Topa, tu laitak ah zong a thuak lai hi a pang a, aw natna satna khempeuhte Topa nangman dam siangthonate hong piaksak in, ni khat khit ni khat Topa hong kilamdangsak ngiat inla, nangmah hoihna le nangmah ompihnate ti a pang ngiat tapa hong suaksak ngiat lai ta in. Amen. Pawlpi a dingin ah zong a kizatna makai ahihna ah zong Topa aw, gelsiam kha lo kha mah ding hi Topa aw, himah ta se le nangman a hoih pen le a pha pen in ah Topa aw, hong gelpih inla, vaihawmpih inla, Topa aw, ko hih Topa aw, a nuai-ate in ah zong, siate ahi zongin, nupate ahi zongin, nupi lam pan ahi zong, khangno lam pan ahi zongin ah, aw neu pen pan a lian pen dongin ah Topa khat le khat a kihuh siam, a kitel siam, a kipanpih siam liailiai dingin ah Topa lungsim kituahnate hong pia lai ta in. Hih ciang nong ompih, nong tonpih, nong gualzawhpih khinnate hang lungdam ung ei Topa. Bek tham lo in ah Topa aw, kote in ah Topa hih ZCC in ah, aw biakinn nei nai lo ka hih manin hih lai mun ah Topa aw, Kum 10 val bang Topa hong kopna uh ahi hih biakbuk Topa a nei na piaksa pawlpite Topa thupha nong piaksak a, kote tungah itna hong lahnate hang lungdam ung. Nangmah bia thei pai thei ka hih manin ah hun, Topa aw, biakinn hong kawm ahih man lungdam ung. Topa nangman hihte ah Topa nangma Kha Siangtho in Topa aw, kote zatna hangin ah Topa supna baina i sak lo zaw lo in ah, aw, kha thalakna in ah Topa hong neisak zaw semsem lai ta in ci-in ah Topa aw, a pawlpi mite khempeuh thupha ka pia uh hi. Bek tham lo in ah Topa aw, aw, mailamah zong Topa ngimna gelna tampi tak ka nei uh a, hihte ah zong Topa nangma thukimpihna hong omsak inla, aw, biakinn hoih pen, a mun hoih pen Topa aw, mun siangtho pen nong piak ding lunggulh ung. A kitangsam sum le pai munah Topa nangmah hong om inla, thu le la munah nangmah hong om inla, aw, vaihawm ding khempeuh lakah Topa nangman hong vaihawmpih inla, nangman hong makaih ngiat in ci-in na tungah hehpihna hong ngen ung. Lungdam ung ei Topa. Ka maingat lai uh hi, ka hun ka vai khempeuh ah Topa bang thu bang la piang ding thei kong ei Topa, hi mah ta se leh, aw, note Topa, note tawh kong omkhawm hi, mailam na mailam ding uh tawh patau kon kei un. Tuni-in na khamkhop ding kong piak mah bang mailam zong kong pia ding ci Topa nangmah na hih manin ah Topa aw, a lunggim singim dingin ah Topa hong omsak nuam lo Topa, ka Topa nangmah na hi. Hih ciang nong ompihna-te hang lungdam ung, nong piaksa thupha khempeuh hangin ah zong lungdam ung. Topa, hih ciang nong ompih, nong tonpih, nong kalsuanpih khitnate hang lungdam ko in leh, lungdam ko in ka Topa Jesu Khrih min thu kong ngen kong biak ka Pasian aw. Amen. Sumpi hong apsak in zong la hong makaihsakte Topa in thupha hong pia semsem ta hen. Tu leh siapa hun pia ni in ah, siapa le Kha Siangtho i muakna in ah, i khutte sang lam in ah, khutbetna tawh muak ni leh. Hello. Lungdam a ngei. Tuni in ah khatvei Topa hoihnate mu thei kik i hih manin ah Topa min phat hang ei. Amen. Inah lungdam mahmah hang ei. Tuni bang Pa Dal Thian hong thak liklek kei lian maw, i muh loh sawt ahih ciang, Topa in dam lote damna hong pia inah ama hoihnate hong musak ahih manin ah, Topa inah denate cipannate mate khat le khat pawlpi sung itna i kilahnate zong angtanhuai mahmah le Topa hoihna i pawlpi a kilang ahih manin ah lungdam mahmah hang maw. Inah tua lo zong tu laitaka Nu Man Niang pa hong nusiatna hang zong a phaman inah pha ni inah tua lo kikhopna om lo ding ahih teh khatvei kiphawksak kik pak ni inah tua lo itnate ahi zong inah a phaman man inah inah kipha a itna kilak ding hi hang cih zong kiphawksak kik hang ei maw. Inah lungdam hang ei. In i vekpi inah dingto ngeingai photphot dih ni ei. Inah Topa inah kum langval hong tonpih khin inah tu kum inah Khazih a ding i gahphat kumah Topa in hih ciang dong hong tonpih manin ah lungdam hi hang maw. I vekpi inah upna tak tawh pulak ni maw. Topa kammal Khazih a ding gahphat kum ci ziahziah leuleu dih ni. Khat, nih, thum. Khazih a ding gahphat kum. Khazih a ding gahphat kum. Khazih a ding gahphat kum. Amen. Khut beng ziahziah. Inah Kolose a lian 1, a neu 15 pan 18 ngaihtakin ah sim ziahziah nei la guai. Khat, nih, thum. Tua Tapa in amah mu thei lo Pasian lim le mel hi a, a kipiangsak khempeuh lak pan a masa pen ahi hi. Vantung le leitunga om a kimu thei le a kimu thei lo kumpi tokhomte ahi a, uknate ahi a, zaliatnate le thuneihnate ahi zongin, tua Tapa tungtawnin a kipiangsak ahi hi. Na khempeuh in ama tungtawn le ama adingin a kipiangsak ahi hi. Na khempeuh a om ma-in amah om a, ama sungah na khempeuh a om hi. Amah in pumpi pawlpi lutang ahi hi. Amah na khempeuh ah a lianpen ahi nading, a kipatna le a bul hi a, misite lak panin a thokik masa pen ahi hi. Amen. I vekpi in ah tu kik ni, lungdam ei. In ah tuni in ah hih tengah Topa kammal hi i simna sungah a diakin ah tu laitak Kalose a ci zong om, Kalote a ci zong om in ah, Topa kammal Kalote i paitohna sungah hih tengah Topa kammal in ah hong gen in ah bang hiam cih leh, Jesu Khazih in ah Pasian takpi hi. Thunei taktak, i nuntakna pawlpi sungah hi zongin ah vantung leitungah thunei pen in ah Jesu Khazih hi ci-a a genna hi hi. In ah tuni in ah Topa kammal khat veivei hih dan a i paipih teh ken zong bel no hong a na pian thei maw? Khat veivei cimhuai tawh na kibatsak hun uh zong om kha thei ding. Ahi hang hih dan a i pai tohtohna pen kei kammal a nungta hi lo a, a nungta taktak in ah Topa kammal ahih man a hih bangin ah a paito ngiatngiat hi hang cih zong a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. In ah mihing bel khat veivei kicim thei a, Lai Siangtho na simte zong bang hang, a tamzaw in bang hang Lai Siangtho sim lo hong kici leh, tel cim kai cia ci ding ne ua maw? Bang hang i tel loh man mate. In ah tuni in ah zong khat veivei a cimhuai tawh a kibat hun zong om kha thei ding ahi hang, Topa kammal in ah na lungtang hong sawk a ahih nak leh tua sungah na nuntakna Topa kammal in hong khel ding hi. Amen. Hi in ah hih sungah Jesu Khazih in ah a lian pen hi, Jesu Khazih in ah a nungta pen, a lian pen hi cih a genna mun hi in ah, i nuntakna ah tu laitak bang US gamah kuan thu nei pen ci leng i lungsim ah khat om pah ding ahi ve maw? Kua hi ding a guai? Donald Trump ci ding hi ve. In ah Des Moines khua kuan thu nei pen ci leh, in ah mi lungsim khat peuhpeuh ah thu nei pen, thu nei pen kingaihsun pahpah e maw? In ah leitung buppi ah kuan thu nei pen ci lehang Donald Trump a ci zong om veve kha lai thei maw? Ahi hang tua sungah i cih khak loh penpen ahi, tuni in ah thu nei pen taktak maw? Pasian hi ei. Jesu Khazih hi ei. Amen. In ah Jesu Khazih in ah a bang hangin ah thu nei pen hiam cih leh, tuni in ah a masa in ah Jesu Khazih in maw, a kimu thei lo, a kimu thei a hong kilakkhia Pasian hi ei. Amen. In ah i Lai Siangtho a neu 15na ah en lehang, 15na ah sim lehang bang ci, tua Tapa in a kimu thei lo Pasian lim le mel hi ci. Amen. Pasian pen kuaman mu ngei lo hi ei. Maw, Mosi in zong mu ing a ciang a mu taktak hi lo maw? A nunglam. Ci in ah Pasian pen a mu ngei om lo hi. Ahi hang bang ci, tua Jesu, tua Tapa in a kimu thei lo Pasian lim le mel ahi hi ci. Topa minthang ta hen. In ah Johan a lian 1 a neu 18na ah sim lehang, tua bang kimu thei hiam cih leh, cikmah hunin kuamah in Pasian a mu ngei kei hi ci. Kuamah in ah Pasian mu ngei lo. Ahi hangin Pa ang sunga om Tapa khat bekin Pasian hong pulakkhia hi. Topa minthang ta hen. Pasian kimu ngei lo. Pasian eite theih zawh dingah kimu ngei ngiat lo, ahi hang Jesu in ah kua taktak hiam Pasian ci hong lakkhia hi vaw. Amen. Hong pulakkhia hi. Pasian hihna, Pasian pianzia hong pulakkhia ci hi. Johan a lian 14 a neu 9 ah en to lai lehang, Jesu in ci hi, hih tengah Jesu le kua kiho hiam cih leh, Topa Jesu le Philip a kiho laitak hi in ah, Johan a lian 14 a neu 6 pen mi kim in i ngai ve maw? Kei, Keimah in lampi ka hi, nuntakna lak ka hi, thuman thutak ka hi, kei hong suang lo in kuamah in Pa kiang tung kei ding hi ci. Philip in ah, Topa Jesu in ah note om nading mun bawlkhol a pai ning ci. Philip in tel lo kei. Tua leh Topa aw, Jesu aw, Pa hong lak in ci mawk e maw. Pa hong lak in ci in ah hih tengah Johan a lian 14na a neu 9 ah a sim leng hiah Jesu in Philip kiangah, Philip aw, note tawh hih tanvei hong omkhawm khin, hong omkhawm khin zo napi ingin kei hong thei lo lailai na hi hiam? Kei hong mu mi in ka Pa mu khin zo ahih manin ci e. Jesu a kimu thei Pasian hong kilakpa ahihna maw? Hia gen na hi. Kei hong mu mi in bangci ka Pa mu khin zo ahih manin bang hangin Pa hong lak in ci lailai na hi hiam? Tuni in maw, Jesu in ah Pasian hihna, Pasian taktak ahihna, Pasian hihna zahzah hong lakkhia pa hi ei. Amen. In ah Philip a lungbuai laitak bangci, Jesu in ah a bang hang Pa hong lak in hong cici na hiam? Eite gel hih tanvei kithuah khawm a, nang hong tel nai lo na hiam ci. Tuni in ah pawlpi mi mimal khat ciat i biak Topa Jesu in Pasian takpi mah hi. Lai Siangtho lui-ah a kimu thei lo Pasian pen lim le mel in ah hong kilakkhia in ah Topa Jesu ngiat zong Pasian za ah za hi ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit takte a kician mahmah khat Lai Siangtho sim lai le hang. Hebru a lian 1 a neu 1 pan 3na ah sim ni maw? I Pasian in tanglai-in kamsangte zangin hun tuamtuam ah lam tuamtuam tawh i pu i pate tungah thu a gen zo hi ci. Hih tengah Lai Siangtho lui lai-in ah bangci, i Pasian in ah tanglai kamsangte zang ahi ve. Lai Siangtho lui hun lai-in maw, tanglai kamsangte zangin hun tuamtuam ah lam tuamtuam tawh made mangmuhna ahih kei leh Pasian vantungmi in ahih kei leh Pasian in ah a kamsangte tungah gen in ah tua tungtawnin ah Pasian kilang hi ci. Tua pan a neu 2na bangci, ahi hangin tu-in a ci ta maw? Ahi hangin hih a nunung pen tu hunah a ci maw? Hih a nunung pen hunah a Tapa tungtawnin hong hopih hi ci. Topa minthang ta hen. Pasian in ah kamsangte tungtawn zong hi nawn lo, a Tapa tungtawn ngiat a tu hunah hong hopih hi ci hi. Amen. A Tapa tungtawn hong hopih hi. Tua a Tapa pen na khempeuh a luah dinga a sehsa hi a, van le lei zong a Tapa tungtawn mahin a bawl ahi hi. Amen. Van le lei, ni kha aksite zong maw, tua a kibawl ngiat a in zong maw, Topa Jesu om khin hi. Topa Jesu tungtawn mah kipiangsak hi cih tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hang e. Amen. A neu 3na bangci lai, Tapa in Pasian vangliatna a tankhiatnate, a tankhiatna le Pasian lim le mel ci leuleu ei, Pasian lim le mel taktak kilatkhiatna ahi hi. Topa minthang ta hen. Topa Jesu in ah Pasian lim le mel taktak a kilatkhiatna hi mawk ve. Amen. Pasian lim le mel taktak a kilatkhiatna ahi hi. Amah in a vanglian, ama kammal tawh na khempeuh a lenkip hi. Amen. Topa kammal tawh, Topa Jesu kammal tawh na khempeuh kilenkip hi. Tuni-in ah Pasian bang tawh kibang hiam cih na thei nuam hiam? Pasian bang tawh kibang hiam cih na theih nop leh tuni-in ah Hebrew ahi zongin ah den a i simna Lai Siangtho ten bangci, Jesu en in, Jesu en in ci hi. Amen. Tuni-in ah Pasian a lim le melin thei kha khang a yang bangci, Jesu en un, Jesu en un hong ci hi. Topa minthang ta hen. Tuni-in ah Pasian i tel semsem nop a ahih leh Topa Jesu mitsuan ding hi hang. Topa Jesu in ah a lim le mel hong lak a, Pasian hihna hong pulak khia pa hi ci-in ah a masa in ah kigen nuam hi hang. Amen. In ah tuni-in ah Pasian hihna mate, Topa Jesu Pasian hihna, Jesu en un a cihna ah Pasian pianzia Jesu en a hi leng Jesu in ah bangci, Pasian in itna nei a, Topa Jesu tungtawn a en leng itna nei a, nei hi e. Johan a lian 8na ah mate, numei kizuaknu a kidenlup lai ding tak lai nangawn in ah Topa Jesu in ah a mawhna maisak hi e. Amen. Tuni in ah Pasian lim le mel hong lakpa Jesu in ah en ni, itna nei hi. A mawhna khempeuh maisak hi. Tua leh itna bek nei a thuman lo maw leh Pasian? Jesu a thumanna thuman hi. Johan a lian 2nate ah bangci, biakpiakna, Jerusalem biakpiakna, biakinn pia ahi lo teng a kisep takteh bangci, Topa Jesu kitom ahi ve maw? Bang hang? Amah thuman, Topa kammal tungtawn a Pasian zia tawh a kituak bek a ut e. Tua hi ciah itna la nei, thuman la thuman, hih khempeuh Pasian in ah nei hi. Bang tungtawn pan kimu thei, kilang taka kimu thei? Topa Jesu i et takteh kilang taka kimu thei hi. Topa minthang ta hen. Tuni in ah i biak Pasian in a thuman Pasian hi a, a thuman bek hi lo in ah itna a nei Pasian hi ci-in ah a masa in ah gen nuam hi hang. In ah i Lai Siangtho simna en kik le hang, a neu 15na mah en kik le hang, kileh kik pak le hang. Tua Tapa in a kimu thei lo Pasian lim le mel hi a cih khit takteh bangci, a kipiangsak khempeuh lak pan a masa pen ahi hi ci. Hih a cih pen kua? Topa Jesu ahi ve maw? A bang hang a kipiangsak khempeuh lak pan Topa Jesu a masa pen ci ahi tam? Topa Jesu a kipiangsak maw? Pasian hi ci hang a, a tawntunga om hi ci hang a. Bang hangin ah a kipiangsak khempeuh lak pan a masa pen? Ei lai in ah a kipiangsak khempeuh ci-in ah first born, first born, first born of all creation ci maw? Hih leitung universe pi khempeuh, a kipiangsak khempeuh ah a suak masa pen, tuate mah a om khin a piang masa pen Jesu hi a ci hi. Hi in ah, tua leh Topa Jesu pen Pasian bawltawm maw? Tua gen maw? Hi lo hi ei. Topa Jesu pen Pasian bawltawm cih bang hi lo. Pasian bawltawm hi leh Topa Jesu Pasian hi thei lo ding. Topa Jesu pen a tawntunga om hi a, hih tengah a gen nop bulpi in bang hiam cih leh, bang hangin ah first born of all creation, bang hangin ah a kipiangsak masa pen ci hiam cih leh, hi in ah piansaknate sang, a kipiangsaknate tungah Topa Jesu in thu nei hi, ukna nei hi cih a gen nuamna hi hi. Maw, a thu a piang masa kei, a kibawl masa kei cih a gen hi lo a, a kipiangsak khempeuh tungah thu nei hi cih a gen nuamna hi hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho kammal ah tua dan pawlkhat om e, gentehna in ah Joseph in ah ta nih nei ei ve maw? Ta nih nei in ah Manasseh le Ephraim nei. A u zaw kua? Mate, Manasseh ei ve maw? Kidong kei ni in ah, Manasseh hi a u zaw maw? Manasseh hi in ah Ephraim nau zaw. Ephraim nau zaw in ah, a yang Pasian in ah a gen takteh Jeremiah a lian 31 a neu 19 bang ci? First born pen kua ci? Ephraim ci. A u zaw, a suak masa pen Ephraim ci. A yang a taktak ah a u zaw kua ci le sa tawh en leng Manasseh. A yang bang ci Topan? Ephraim pen first born son. Bang hang? Pasian in ah Ephraim teel in ah, Ephraim in ah a sanggampa tungah power, thu nei, makaih le Pasian a tuam vilvel ah Ephraim thupha pia. Tua hang, tua a genna hi, u zaw cih a genna hi lo hi. Bang a gen, Pasian makaihna le a dangte tungah ukna a neihna tua a genna hi hi. Tua khit takteh Israel zong bang ci, Pasian in a sap takteh, my first born ci mawk ahi ve. Ka ta u pen ci ahi ve Israel. Paikhiatna lian 4na sungah sim leng, ka ta u pen hi Israel. Tua leh minam khempeuh lakah Israel a u pen hi a, u pen lo hi ei. Abraham khit takteh a damdam a hong paisuk. A yang bang ci Pasian in, ka ta u pen hi. Hi in ah, ci le sa a u pen ci a gen hi lo a, tua tungah a dangte tungah Israel in ah power, ukna le bangci dia a liatna nei hi ci a a genna hi hi. In ah hih tengah zong bangci a kipiangsak khempeuh lak pan a masa pen hi a cih takteh piansakna khempeuh tungah Topa Jesu in ah tuate tungah ukna khempeuh nei hi ci a genna hi hi. Amen. In ah tuni in ah Topa Jesu pen a tawntung a tawntunga Pasian a kimu thei lo, Pasian a kimu thei lo kim lai, a kimu thei Pasian lim le mel la a hong kilakkhia a leitung hong kingiamsak pen Topa Jesu ahi hi. Hih khempeuh eite hong it man le eite a dingin ah i mawhna khempeuh hong puakkhiat theih nadinga amah hong kumsuk ahi hi. Topa minthang ta hen. Jesu in ah Pasian a kimu thei lo kim lai Jesu hong kumsuk in ah i tel semsem theih nadingin ah a kimu thei in ah Pasian amah Jesu ngiat hong kilakna hi hi. Topa minthang ta hen. In ah hih Lai Siangtho mun a kisimteh mi dena hih dana i simteh a kibuai theih mah banga a khang a khanga a buai nuam ahi ve. In ah a khang a khanga gentehna in ah pawlpi tangthu ah AD 300 kim, tuma kum 1700 kim ah, tua ah sia khat in, Arius a kici siapa khat in, amah pen koi a sia sem, bang khuami hiam cih leh Alexandria khua a khuami hi in ah, tua pa in ah hih Lai Siangtho a simsim takteh, hih mun ngiat zong a sim takteh bang ci, aw, Topa Jesu pen a kipiangsak hi ei. Topa Jesu pen Pasian hi kei ei hong ci mawk ahi ve. In ah tua tungtawna bangci pawlpi, tua huna pawlpite hong buai in ah Nicaea Council ci in ah AD 325 in ah Council na lian, nasiapi tak bishop, pastor mi 200, 300 bang kikaikhawm in ah tua ah meeting nasia takin ah nei in ah tua ah Lai Siangtho phen in ah deihtak kikum in ah, oh, Jesu pen hih teng a cih tua hi lo hi, Jesu pen Pasian ahihna za ah za hi ci in ah nasia takin ah hong gen in ah hoih takin ah hong proof uh hi ci. Topa minthang ta hen. In ah bang hang hiam cih leh mi tampi takin upna a paikhial dekdek a hih tungtawna man kha e. Jesu Pasian hi kei. Jesu pen a kipiangsak masa pen hi a, leitung vantung pian ma a Pasian bawl hi ci a a gen pawlkhat om. Tuni dong zong tua a um om lai ve, kuate? Jehovah Witness ten tua mah ci ve. Jesu pen Pasian hi lo hi. A kipiangsak hi, piansaknate lakah a kipiangsak hi a, a masa pen hi ci a gen uh e maw? In ah tuni in ah hih Lai Siangtho mun tungtawn ah i gen nopna in ah Jesu pen Pasian takpi mah hi. Hih a a gen nop in ah bangci, Jesu pen a kipiangsak hi lo a, piansaknate tungah thuneipa hi ci in ah a masa in ah kigen nuam hi hang. Amen. A kimu thei lo Pasian a hong kilakkhia pen i Topa hi a, hih khempeuh hong kilakna pen eite ading hi a, a kimu thei lo Pasian hong kilakkhia, Pasian Jesu Pasian taktak ahih leh bangci, leitung vantungah thu a neih huai mai maw kei ve maw Topa Jesu in? Ahi na, thu a neih huai takpi mai maw kei ve maw Topa Jesu in? Mate, a bawlsate tungah thu a neih huai mah hi taktak hi ci. Hih tungtawn ah kigen nuam hi hang. Tua khit takteh a neu 16 pan 17 ah en suk le hang tua ah Topa Jesu in ah bang hang in ah thuneihna sang pen nei hiam cih leh Jesu in na khempeuh a piangsak pa hi. Amen. In ah a 16na sim ni, khat, nih, thum. Vantung le leitunga om a kimu thei le a kimu thei lo kumpi tokhomte ahi a, uknate ahi a, zaletnate le thuneihnate ahi zongin tua Tapa tungtawnin a kipiangsak ahi hi. Amen. Khut beng ni. Hih tengah Topa Jesu in maw, vantung le leitung a om khempeuh zong Topa Jesu tungtawna kipiangsak hi ci hi. Ni kha aksi i muh theih khempeuh Topa Jesu tungtawna kipiangsak. Tua khit takteh bangci, a kimu thei le a kimu thei lo zong ci hi guai, i muh theih loh banga ngaihsun dih vo. I muh theih loh na lau khekhe khawng om le zong Tua nangawn Jesu tungtawn a piang maw? Dawite nangawn bangci dawi a suah ma uh a, Topa Jesu tungtawn pan a piang mah maw, vantung mite nangawn a kipiangsak mah hi. Satan nangawn a kipiangsak mah. A kimu thei tu laitak huih laka vak hiauhiau. Dawi nasepna khempeuh zong a kipiangsak mah. Na khempeuh, na khempeuh a kimu thei, a kimu thei lo, hih huihte donga na khempeuh pen Topa Jesu tungtawn a kipiangsak hi ci. Topa minthang ta hen. Inah tua a tuamtuam dawiten pen tu laitaka power leitunga a neih uh pen bangci, Jesu a a leitawi uh ahi ve. Amau Topa Jesu tungah power vangliatna nei tuan lo maw? Pasian thengval amau nei tuan lo. Inah Topa Jesu a a guksak ci dia maw, a leitawi. Hinah tua khempeuh tungah Topa inah ukna nei a, Topa Jesu inah a piansak hi cinah hihte hong genna hi hi. Kumpi tokhom ahi a ci, amen. Kumpi dingte nangawn zong maw guai, thu ngen ngen ken ei deih loh khawng ngah thei e maw? Tua sung nangawn ah zong maw, Topa na sehsa hi e, amen. Topa tungtawn a kipiangsak hi e. Aina, kumpi tokhomte ahi zonga, tua khit takte uknate ahi a mate, ukna za khat peuhpeuh zong mate, na nasepna nang sang za lian zaw khat peuhpeuh, khat veivei bang na muhdah giauguau hun khawng om nong ding maw? A hiang guai, a thumang dinga Topa nong koih zaw hi mate, a mudah ding sang. Bang hang hiam cihleh Pasian inah mun pia kei leh uk, hih ukna neiten zong ukna ngah lo e. I telsiam hia? Maw, Pasian i koih mai e, hih ukna. Uknate ahi a, tua khit takte zaletnate ahi zong mate, zaletnate le thuneihnate mate, ahi ciangah thu i nuntakna ahi zongnah, i nasepna ahi zongnah, thuneihna hong nei, ei tunga hong neite khempeuh zong Pasian inah hisa a ahi ciangah hong koih, hong Tapa tungtawna a kipiangsak hi cih hih tengah a thakinah kiphawksak nuam hi hang. Amen. Hih khempeuh a piangsak kua? Hih tengah genpi kua? A message pi Tapa hi e, Topa Jesu. Vantung leitung ahi zonga piansakna khempeuh pen Topa Jesu tungtawna kipiangsak hi ci. Tunah vantung leitungah Topa i piansaknate en lehang, tun gentehna inah hih leitung i tenna leitung le ni, tu laitak bang khua lum zuzen ven maw? Inah phalbi khawng tawh a langtuak kihawm thei le bang ei ut dan ahi ve maw? Inah a nuam tuak lian ding. Hinah leitung le ni bekbek pen zong pen Pasian inah a piansak hi. Hih ci ngaihsut leng a kigamlatna, leitung le ni na ngaihsun ngei uh tam bel thei khang na, a kigamlatna maw? Tai million 93 bang kigamla hi, hih leitung pan ni. Inah hih leitung a golna bekbek pen tai 8000 khawng ahi ve. Hinah i kigamlat dan ni tawh tai million 93 bang kigamla inah tua khempeuh pen hih ci ngaihsut leng Pasian inah len kingkiang, khui tuah kingkiang, Topa Jesu tungtawna kipiangsak. Ngaihsut taktak leng thuk hi ei guai. Topa inah hong donzia, a piansaknate, a bawlzia, a donziate lamdang mahmah hi Topa piansaknate. Amen. Tua khi, ni bang i ciatteh golkhol lo a hiang, ni pen leitung sang golzaw tham inah, ni sungah, ni volume sungah ci ni, ni volume sungah leitung mi 1.3 million bang pen ni volume sungah, leitung volume pen tawh kikim pan hi ci, leitung i a zah 1.3 million. Ena, gol ci, gol ci pia gol. Tua khempeuh pen Pasian bawl, Topa Jesu i bawl. Lamdang sa ia. Lamdang mahmah hi ve maw. Ni pen gol mahmah a hiang tua sangah gol zawm lai. Tun a, ni le aksi en leng koi gol zaw ia guai? Ni gol zaw mah de. A hiang maw. A taktakah aksi a gamla om zawk manin maw. Aksi a golkhol lo a laizang medium size mah de. Medium size te le ni kikim pan ci maw kai ve. Ina, Pasian in hih khempeuh bang ci bawl zaw zen mate. Aksi, tun aksi lakah zong, A medium size, a large size ci ni, aksi a gol nam pen deuhdeuhte bang kici hiam cih leh red super giant kici in ah, tuate in ah ni 1700 in ah gol hi ci. Aksi maw, aksi a gol pen namte sungah ni bekbek a khum ding hi leng 1700 bang pen tua aksi gol pen hih super giant, red super giant sungah kita ding ni bekbek. Hi in ah tua aksi bekbek pen hih tua vantung khawng hi ngakte aksi a tam ziaizuai van a sian khawngte om zihziah ci leng mipilte na gen takteh aksi bekbek pen hih universe ah billion 100 pan 400 kikal bang om ding hi ci. Million cih bang hi lo, billion 100 pan maw. Hih khempeuh Topa i khutmate, Topa Jesu i khutmate a kipiansak ziate, a lamdan zia. Mate, Topa i ei pen leitungah om, leitung cih ciang bek lo, leitung sungah US ah, US cih ciang bek lo, US state sungah, US khua sungah, hia Iowa state ah, Iowa cih ciang zong hi lo, Iowa sung panin ah Des Moines ah, Des Moines panin ah ZCC biakinnpi ah neu kiukeu mahmah tua sung nangawn ah hih khempeuh Topa in ah bawl in ah, tua Topa Jesu in ah bawl in ah lenkip in ah thei tawntung cih pen Pasian i lamdan zia hiah kimu thei hi ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Hih khempeuh pen a bawlpa om a, a bawlpa ngiat pen Topa Jesu in ah hih khempeuh aman a piansak ngiat hi ci-in ah tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. A kimu thei, a kimu thei lo, ukna zaletna khempeuh zong Jesu tungtawna kipiangsak ahi hi. Amen. Ama sungah na khempeuh let kilen khawm hi, kilen kip khawm hi ci lai hi. A tang 10 le tang 7na ah na khempeuh in ama tungtawn le ama adingin kipiangsak ahi hi. Na khempeuh a om ma-in amah om a, ama sungah na khempeuh a om hi. Hih ei lai-ah ama sungah na khempeuh a om hi ci-in ah, a yang a kammal, hih a kammal bulpi ah a gen nopin bang ci, in him all things hold together. Ama sungah all things hold together. Topa Jesu sungah na khempeuh kilen khawm. Hih leitung ahi zong, universe ahi zongin ah, na khempeuh ukna ahi zongin ah, muh theih tawh, muh theih loh tawh, na khempeuh ama sungah kilen khawm. Topa Jesu in ah len khawm hi ci-in ah hih tengah hong gen na hi hi. In ah tuni in ah hih leitung universe pite gen kei ni tuni in ah, tua khempeuh a len khawm Topa Jesu hi. A yang tua sungah a neu kiukeu ei mihingte nangawn maw, hong piangsak, hong len, hong mu, hong thei Topa Jesu mah hi. Amen. Tuni in ah nang le nang na kilet leh buai ding hi teh. Topa kilensak ni. Na haksatna ah ahi zongin ah, na lungkham mangbatna ahi zongin ah, Jesu kilensak ni. Vantung leitung a len zo pa in ah nang nuntakna le nang mailam na nuntakna kalsuan hong len zo lo in om lo ding hi. Amen. In ah hih tawh kisai in ah bang phawk mahmah ka hiam cih leh hih South America company panin ah, lai, hih laikhetna ci ni maw, laikhetna hih South America company te khat in ah laikhetna hih US te kiang pan, ei United States panin ah laikhetna hong lei hi ci, laibawlna, laithohna maw. Tua setpi hong lei in ah tuma kum tam sim tham lai ahih manin ah, tua setpi hong lei tak uh teh, tua amau kiangah a tun tak teh, a set uh, tu lai pau leng, bawl thei nawn lo e, a van teng a khoihkhoih le a van valsak cih dan maw, pawlkhat mawtaw khawng bawlte, mawtaw bawlten maw, ken bel bawl ngei keng in ah, phel in ah, bawl kik thuah kik in ah, val mang in ah, pai thei nawn lo cih khawng om thei a maw. Tua dan mah hih South America ten zong, tua company khat in zong hih US pan ah tua lai print na pi, printer pi a lei tak uh teh, Amau kiang tung ta a van, printing press pi tung ta in ah, tua a bawl tak, a bawl kik tak uh teh bawl thei lo, val kei, hih thei lo kei hi ci. Tua hi ciah a cih nang uh thei lo in ah, US ah phone set kik, laikhak kik in ah, nong na khak uh pen bawl thei mahmah kei ung. Tua ahih manin ah no company panin ah tua hih a bawl thei khat, a siam penpen khat a hong paisak un ci in ah laikhak. Tua khit takteh hih US ten zong amau kiangah tua tangval no khat va paisak. A va pai takteh lawmpa zong tua a bawl dinga va pai. Va pai kei in ah, a pai takteh lawmte kiang tung ta, a mun va tung ta, bawl ding ci kithawi kei. A yang tua company ten a mi pai tu uh teh muang lo. Khangmoi lo mahmah hi cia, muang lo in ah bang ci hiam cih leh, laikhak kik in ah, a bang hang hih bawl ding no, hih khangmoi meuhmauh khat hong khak ne uh hiam, muang lo hi ung, a dang a kician zaw om lo hiam ci. Tua cih takteh a USA ten zong phone set kik in ah, amah in bawl thei ding hi, na set a bawl tawmpa, a om nai lo a bawl tawmpa amah hi, aman bawl thei ding hi ci a maw. Hi in ah tua amau a mi, a mel et a a hawmthawh bek hi in ah, a set bawl tawm taktak pa pen tua khangno pa na hi. Hi in ah tua pa va paisak lian ah tua pa in ah a bawl takteh bawl thei. Amau bel lamen lo, hih pan bawl thei lo ding hi ci. A yang a set bawl pa hi hih pa. Amah bawlsak leuteh aman a hoih pen bawl thei ding hi ci hi. Topa minthang ta hen. Tuni in ah i nuntakna zong maw, na nuntakna, na buai simsimna khempeuh, na set mate a kisong sawlawi simsim khawng om khak le maw, tuni in ah nang le nang in na bawl sawm le buai ding hi ci. Eite hong bawlpa, ni kha aksi a bawlpa na kibawlsak a ahih leh aman a hoih pen in hong bawl thei ding hi. Amen. Hih set a bawl taktak pa tun takteh a kibawl theih mah bangin ah, ei hih mimal kim khat ciat zong na kisiatnate, na sungtawngah a poimawh ahi zongin ah, a kisia hi zilzul na sakna khempeuh ama mai-ah lui in, amah kibawlsak in. Bang hang hiam cih leh a piangsakpa Jesu hi ci hi. Jesu kiang tun in, Jesu kiang lui in, aman a hoih pen dingin ah hong bawl ding hi. Topa minthang ta hen. Hi in ah tua amah thuneihna a sang pen na nuntakna amah pia peuhpeuh leteh aman a hoih pen a hong bawl ding vaw. Hih a bawlnate tungah thu a neih khak kei le bel a bawlnate a kisong sawlawi ding mah e maw. Aina, a yang thu nei pena na kibawlsak a ahih nak leh aman a hoih pena hong bawl ding hi. Bang hiam cih leh na khempeuh ama tungtawn le ama adinga kipiangsak hi ci. Eite khempeuh pianna, leitung ni kha aksi pianna zong maw, Jesu tungtawn, tua tawh khawl lo hi ei. Ama tungtawna kipiangsak, tua khit takteh kua ading, ei ading hi lo. Ama ading mah kipiangsak hi hang e. Tua hi mangngilh loh ding. Ama tungtawna piang, tua khit takteh ama ading bek mah a piang. A dangdang adinga piang hi lo, ama adinga piang hi hang cih tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Amen. Na khempeuh a om ma-in amah om a, ama sungah na khempeuh letkip, na khempeuh kikhuitu in om hi. Tuni-in ah ni kha aksi nangawn zong Topa in ah len nawn lo a hi leh, mate, a accident hong kitai a hi leh i leitung a man, ni khawng a om nading them kikhin a hi leh leitung vot lua ahih kei leh sa lua a, a kisimang ding. Tua khempeuh Topan lenkip, bawlkip hi. Tua khempeuh a lenkip, a bawlkip Zopa, tua khempeuh piahtana khempeuh a sawp, a phisian Zopa in ah hih tengah ei lellel te nuntakna i piahtana khempeuh hong phisian zo mahmah ding hi. Thuneihna a sang pen pia ni ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Amen. Tua khit takteh a banah en le hang, a neu 18na ah tua bang kimu thei hiam cih leh Jesu in pawlpi lutang hi cih kimu thei hi. I vekpi in ah simkhawm ni. Khat, nih, thum. Amah in pumpi pawlpi lutang ahi hi. Amah na khempeuh ah a lian pen ahih nadingin a kipatna le a bul hi a, misite lak panin a thokik masa pen ahi hi. Amen. Tuni in ah maw, Jesu in pawlpi lutang hi cih phawk tawntung ni, pawlpi mi mimal khat ciat. Lutang cih pen nuntakna bulpi zong hi ei. Lu om lo a, a nungta valval a tai zalzal i thei ngei a. Lu om lo a kinungta lo hi ei. Tua hi in ah pawlpi i nuntakna taktak pen Jesu hi. Jesu in ah pawlpi sungah mun a ngah nawn kei leh tua pawlpi in a si hi pah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a thak a i kiphawksak kikkik ding, i nasepna, pawlpi sung i kihelna ahi zongin ah, hih pawlpi in kei a hi lo hi. Hih pawlpi in ah Jesu a hi. A lutang Jesu hi a, kei hong koihkoihna ah Topa, nangma minthan nadingin ah kingiamkhiat takin ah hong semsak zo in i cih tek ding tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh a lutang taktakin ah Jesu hi, pawlpi lutang in. Amen. Lutang a om nawn kei a, lutang a lohsia nawn kei leh den a ei a bawlsa nate kipek kei ding, accident kei zel ding i cia maw, kitaih gawp zel ding. Tua i cia lutang mah in ah kilensak ni, lutang Jesu mah kimakaihsak ni. Amen. Tuni in ah pawlpi lutang in ah Jesu hi. I pawlpi ah Jesu liansak pen den ni. Bang hang hiam cih leh a hang in ah a masa in ah Jesu pen bangci pawlpi lutang hi a kici, a cih khit takteh na khempeuh ah a lian pen ahih nadingin a kipatna le a bulpi hi ci hi. Topa Jesu pen a let pen loh phamawh e. Bang hang hiam cih leh pawlpi kipatna le bangci a bulpi. Pawlpi kipatna, bang hang pawlpi kipan thei? Topa Jesu hang ahi ve. Amen. Amah pen bangci a kipatna, the source, a kipatkhiatna, a sisan hong bawkhia amah, a nuntakna hong pia amah. Tua hi cia Topa Jesu tungtawna pawlpi a kipan e. Amah pen a kipatna bek tham lo a, a kipatna tawh kicingsak zo lo bangci a bul hi ci. Topa pen a bul. Tua hi cia bangci na khempeuh ah a lian pen ahih nading pen amah mah ahih kul e maw. Amen. Khut beng nei guai. Topa Jesu mah a lian pen hong hih kul. Bang hang hiam cih leh i pawlpi hong pian theih nadinga sisan tak pen en kuaman sisan tak lo hiang. Kuaman sisan sihlawh lo hiang. Amen. Topa Jesu in sihlawh hi. Bang hang hiam? Amah a kipatna hi. Bang hang hiam? Amah a bul hi. Tua ahih manin ah Jesu a lian pen dingin ah pawlpi ah a lutangpi pen dingin ah kilawm tawntung hi ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Pawlpi cih pen Jesu hong pat hi cih phawk tawntung lehang, mate, i nuntakna, aw Topa, hih pawlpi sungah ka nuntakna sungah nong zat tantan bangtan hong zang ding cih thei keng. Ahi hang nong zat sunsun ah, lungduai tak le kingiamkhiat takin ah nangma na hong semsak zo o ci-in ah i mimal nuntakna i phawk tawntung ding kiphawksak nuam hi hang. I nuntakna pen leitung pen i senpi laitak zong senpi kisak hang, i senpi suak phial zong a i nuntakna pen sau lo hi. Tua sungah Topa gam a dingin ah pawlpi mun khatah i kizat theihna, worship ah ahi zongin, tua khit takteh khangno lakah ahi zongin, upa lakah ahi zongin, nupi lakah ahi zong, Sunday school lakah ahi zongin ah, Topa, hih pawlpi nang a lutang hi teh, Topa, nong zatna munmun ah mite a dingin ah a nawngkai hong sak kei inla, nang lutang hong in in ah hoihtak hong sem theisak in ci-in ah tuni in ah, mimal khat ciat i sep, mate, i sepna, i sep hunhun ah, mate, i sep hunhunte ah kiphawksak lungngai kik a, aw, a lutang Topa nangmah hi ci ci-a ei mimal in i phawk kik tawntung ding tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. I pawlpi ah Jesu liansak pen den ni. Bang hang hiam cih leh a nihna ah Jesu in misite lakah a thokik masa pen hi. Amen. Ina 18na, a neu 18na hong lak lai o lawm. A neu 18na a nunung lamah bangci a bul hi a cih khit takteh misite lak panin a thokik masa pen ahi hi. Topa minthang ta hen. Hi ina i pawlpi lametna hi. Thu-um mite lametna ina hi hi. misite lak panin ah Topa Jesu a thokik masa pen ahi na leh. Hi lo. Lai Siangtho lui ah a thokik om maw, pawlkhat. Tua khit takteh Topa Jesu ngiatin Lazarus te khawng zong misite lak pana thokik maw. A bang hang, Topa Jesu a masa pen hi lo, a bang hang, a masa pen hi ci. Bang hang hiam cih leh, Lai Siangtho lui ahi zong, Lai Siangtho thak ahi zong ah a thokikte bang ci, a si kik dinga thokik e maw. Si kik. Si kik uh e, a thokikte. A hiang Topa Jesu ahih leh thokik, si cih bang om nawn lo. Tua mah bangin ah a um, Topa Jesu a um mimal khat ciat zong i si hangin ah thokik ding hanga, tua thawhkikna pen nuntak tawntungna hi ding hi. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin ah hih a thokik masa penpa, a si nawn lo a thokik masa penpa in ah hih a phuhsa pawlpi ah keimah a lutang hing, keimah a bulpi hing, keimah a bulpi a kipatna hing, keimah misite lak pan a tho masa penpa hing, keimah a lutang hong sak tawntung un ci hi. Tuni-in ah thunei pen, i pawlpi sungah zong thunei pen Khazih hisak ni. Tua lo leitung pianna khempeuh ah zong thunei pen Khazih mah hi, ni kha aksite a hei kawikawi Khazih mah hi. Bang hang, amah Pasian hi ven, eite hong piangsak hong bawlpa hi ven, amah phawk tawntung ni. Amen. Tuni-in ah tua ahih leh Jesu pen i bangkim ah a lian pen hisak ding hi hang. Amen. A khatna hisak ding hi hang. I innkuan sungah Jesu lianbelsak ni. Amen. I nupa kalah Jesu lianbelsak ni. I pawlpi ah Jesu lianbelsak ni. I nasepna ah Jesu lianbelsak ni, i nasepna ah. I pilna zonna ah, sangkah laite i pilna zonna ah Jesu lianbelsak ni. I kiholimnate ah mate, Jesu lianbelsak ni mate. Ei, a tuamtuamte sangin ah Jesu lianbelsak ni i kiholimna ah. Tua khit takteh kuama hong muh lohna ah nang kia na om hun ah zong maw, Jesu lianbelsak in. Amen. Kuaman hong thei kei lel e na cih hun ah zong Jesu lianbelsak in. Bang hang, aman hong mu tawntung hi. Amen. Jesu lianbelsak ni cih tawh tuni-in ah hih teng tawh tha kipia hang hi hang e. In ah khangnote hong pai hong kahto hen la, tawpna la sa i din sansa in ah i hun khempeuh a mansak hi ni e. Tu teng pen lamal i na khat lem dekdek ahih ciang maw, i ngak pian pahpah kul e guai. Na theihsiam vo. Hello, hello. Khut beng ziazia ni le. Liamsa nunlui gelh kik leng, Topa hoihna phawk sem hi. Bangmah lo panin, bangmah lo le genthei khua pan, phu lo dong hong it, phu lo dong in na hong lamsak. Kei le ka innkuan a vualzawlna hong pia hong neisak Topa. Kei le ka innkuante lam nong pinate thu le la in a gen seng lo. Aw Topa na honpina, aw Topa na hon, kei le ka innkuante ding, kei le ka innkuante ding. Thupi in lamdang sa ung Topa. Thupi in lamdang sa ung Topa. Tu dong mel in na hong musak, tu dong mel in na hong musak. Kei le ka innkuante, kei le ka innkuante. nate, thu le la in a gen seng lo. Genthei hinkhua ka hin lai, genthei hinkhua ah, liangvai nunkhua a luai lai, liangvai nunkhua a luai lai. Tuate pan non pikhia maw Topa, tuate pan nong pikhia. Lungdam lo hi kei ung ei, dam lo thei hi kei ung ei. Kei le ka innkuan a vualzawhna hong pia hong neisak Topa. Kei le ka innkuante lam nong pihnate, thu le la in a mitnau ta bang nong kem a, mitnau ta bang nong kem a. Vualzawhna simseng lo, vualzawhna simseng lo tawh, hun haksa zan mial nuai a panin, hun haksa zan mial nuai a panin, itna khut tawh nong len Topa, itna khut tawh nong len hi. Kei le ka innkuan a vualzawhna hong pia hong neisak Topa. Amen. Kei le ka innkuante lam nong pihnate, thu le la in kei le ka innkuan, kei le ka innkuan a vualzawhna hong pia hong neisak Topa. Amen. Kei le ka innkuante lam nong pihnate, thu le la in a gen seng lo. Lungdam ung ei Topa. Tuni-in ah na tate ka nuntakna uh ah vanpi leipi a piangsak na hihnate ka phawk ding zoh khat veivei phawk kha lo-in ah hong mangngilh kha in ka om uh ciang Topa, nangman ka mawhnate uh nong maisak ding na hehpihna kong ngen uh hi. Amen. Topa Pasian aw, ka nuntakna uh ah Topa, vanpi leipi ni kha aksite nangawn in ah nangma thu mangin ah kihei diamdiam ahih leh, nangma bawlsa ko mihing lei pana kipiangsakte ngiatin zong nangma hong bawlpa, hong tanpa tungah Topa, thuneihna khempeuh hong pia zo semsem dingin ah thu na hehpihna kote tawh tangsak ta in. Ka nisim nuntakna ngiat uh ah zong, mi tawh ka kiholimna uh ah ahi zongin, mi na ka sepna uh ah ahi zongin ah, ka sep ka bawlna khempeuh ah Topa, nangma thuneihna ka nuntakna uh hong kilangsak inla, nangmah a lian pen hong hi tawntung ta in, ci-in na hehpihna hong ngen ung. Amen. Topa Pasian, lungdam ung ei, tuni-in ah vangliatna minthanna khempeuh nang a hi. Ka nuntakna ngiat uh zong Topa, na kammal om mah bangin ah nang tungtawnin ah kipiangsak hi a, bek tham loin ah nangma a dinga zong a kipiangsak ka hi uh hi. Topa Pasian aw, nangma a dingin ah a nungta siam semsem, nangma a dingin ah na lianpi a sem siam semsem, nangma a dingin ah Topa minphatna khempeuh hong pia zo semsem dingin ah na tate hong zang kim ciat ta in. Nong hehpihnate kicing hi ci-in ah sihna pan hong tankhia Topa Jesu min suang thu hong ngen ung, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ung ei.